Yes, so my correct, correct people, family member, wetin dey go, wetin sup dey sup. Omo, the best thing wey go happen to you for this Naija, our obodo oyibo, na make you just get data. Once you get data, everything don join. Hey, no be small matter o, no be small matter. Right now, dem say Omoto Fufeyin, Omoto Fufeyin na pastor. Na pastor wey be say for that part of the world, im dey very, very giving. He sef no be something, eh? So all this wey Very Dark Man dey jump up and down, say wetin be 100 million? Wetin be 100 million wey dem give Very Dark Man, wey make Very Dark Man dey happy? Dem give am 100 million, e dey jump. Say that one na money. He say money na water. Omoto Fufeyin say money, say na much, e na much im dey give content creators every day. Say im dey give content creators money. Sometimes na im dey tell dem say make dem no announce am. He say yes, im dey tell dem make dem no announce am because im know wetin im mean. No be small thing o, no be small thing. He say now, if this guy go drop im pride, wetin be name again? Very Dark Man. He say Very Dark Man go drop im pride. Say im for help Very Dark Man. If Very Dark Man go throw away all those things wey im dey do, him, im go help Very Dark Man. But Very Dark Man dey feel say im sabi. Say and Very Dark Man don enter am before. Very Dark Man don insult am before. So right now, he no fit carry money give ungrateful spirit. Say because why, God go vex for am. He say, but if Very Dark Man come outside, come apologize, so im go help am. Yes, if Very Dark Man comot, apologize to am as im dey like this, make him forget. Say him, as im dey so, people don hurt am, people don shame am, people don betray am, people don do am so many things. But one thing wey he know say im dey do constantly, na say him dey help people. He say Very Dark Man need help, not just help of money. He need his spirit to be redeemed. He need Very Dark Man. After all this thing, whether Very Dark Man go go heaven? Yes, after all this thing, Very Dark Man need to be sure if he will go to heaven or not. And him, as im dey so, wey dem dey call am Omoto Fufeyin, say he wan make Very Dark Man go heaven. Yes. So apart from say im go give Very Dark Man money, say im promise say im go give Very Dark Man 120 million. Yes, 120 million, because even though he know say wetin Very Dark Man wan use the money do no too pure, but he go still give am the money. Yes, so my correct, correct people, this Nigeria just dey do the more you see, the less you believe, the less you see, the more you see, because we no even understand again. Some people dey talk say Omoto Fufeyin dey find where to trend, as im dey like this, wey people don forget im matter. People don knack im matter throway for road. Im come dey find everything wey go make am dey relevant, but make im dey there. My brothers, my sisters, how una see this matter? Make una follow chook mouth for this matter o, because omo, the thing don tire us. Pastor o, activist o, Gist Lover, everybody just dey carry their own on a cum cum. I say make I come let una know. I go see una later na. Una bye for now.